Mālō hoʻomou lelei pea mālō ʻetau maʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻaho 5 eni ʻo Sānuali 2022. Pea te u talanoa atu he ʻaho ni ki he fuofua Tuʻi Tonga Fefine, pea mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga Fefine. Kimuʻa ke u talanoa ki he kaveinga mālie ko eni, ʻoku ou fie taki ʻetau fakakaukau ki he ngaahi moʻoni ko eni. Ko e tukuʻau mai ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, naʻe aʻu mai pē ki he Tuʻi Tonga hono 24, naʻe kamata leva ʻenau fetukutuku ʻanautolu ia nofo Haʻamoa. ʻO kamata mei he Tuʻi Tonga hono 24 ko Kauʻulufonua Fekai, aʻu mai kia Vakafuhu ko e Tuʻi Tonga hono 25, nofo Haʻamoa mo ia. Hoko atu kia Puipuifatu ko e Tuʻi Tonga hono 26, nofo Haʻamoa mo ia. Hoko atu kia Kauʻulufonua Ua ko e Tuʻi Tonga hono 27, nofo Haʻamoa mo ia. Pea aʻu mai kia Tapuʻosi ko e Tuʻi Tonga hono 28, nofo Haʻamoa mo ia. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu 1520 pe ofiofi ki ai, naʻe foki mai leva ʻa Tapuʻosi ia ki Lapaha ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Fakatokangaʻi ange ko e taimi ko eni naʻe nofo Haʻamoa ai ʻa e Tuʻi Tonga hono 24 ʻo aʻu mai kia Tapuʻosi, naʻe puleʻi pē ʻa Tonga ia ʻe he Tuʻi Haʻatakalaua. Ka ko e taimi ko ē naʻe foki mai ai ʻa Tapuʻosi fakafuofua ki he taʻu 1520 ki Lapaha, ko Vakalahi Moheʻuli ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika nima ia naʻe pule ʻi Tonga ʻi he kuonga ko ia. Kae kehe, naʻe ʻosi pē ko ē ʻa Tapuʻosi, pea hoko atu hono foha ko ʻUluakimata ʻUluaki pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa, ko e Tuʻi Tonga hono 29 ia. Ko e kuonga ko eni ʻo Teleʻa, ko e Tuʻi Haʻatakalaua ʻi he kuonga ko ia, ko Moʻungātonga. Fakafuofua ki he taʻu 1530. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou ʻosi laveʻi, ko Moʻungātonga foki naʻa ne fakanofo hono foha ko Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea hoko leva ʻa Ngata ko e hau ia e fonua. Kae heke hake ʻa Moʻungātonga ia pea mo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻo levolo tatau pea mo e Tuʻi Tonga ʻo hoko ko e Haʻa Tuʻi Toputapu. Kae kehe ko e talanoa ia ko ē kuo ʻosi mahino pē ia. Ko e poini ʻoku ou fie taki ki ai ʻetau fakakaukau ko e hoa ko ē ʻo ʻUluakimata ʻUluaki ʻa Talahiva. Ko Talahiva ko e ʻofefine ia ʻo e Tuʻi Tonga, Tuʻi Haʻatakalaua ko Vakalahi Moheʻuli, Tuʻi Haʻatakalaua hono nima. Ko hono ʻofefine ʻa Talahiva. Pea naʻe mali leva ʻa Talahiva ia pea mo ʻUluakimata ʻUluaki. Ko e poini ʻoku ou fie fakamaʻu ʻi he konga ko eni, ko e fuofua taimi eni ke mali ai ai ha Tonga pea mo e laine ʻo e Haʻa Tuʻi Tonga. He ko e tukuʻau mai ko ē ʻa e hisitōlia ia naʻe meimei ke mali pē ʻa e Tuʻi Tonga ia pea mo e kau tāupoʻou Haʻamoa. Ka ko e taimi ko ē naʻe mali ai ʻa ʻUluakimata ʻUluaki pea mo Talahiva, hangē ʻoku ne hanga ʻo pakiʻi pe ko hono vete ʻa e foʻi fakapona ko ia Ko e mali ʻa e kau Tuʻi Tonga te nau mali pē pea mo e kau tāupoʻou Haʻamoa. ʻA ia ko e poini mālie ʻoku ou fie fakamaʻu ke ta fakakaukau he konga ko eni. Foki matāpuʻosi, fakafuofua ki he taʻu 1520, ʻo toe revive ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Hoko leva ʻa e foha Tapuʻosi ko ʻUluakimata ʻUluaki, ko e Tuʻi Tonga hono 29 ia. ʻEna tama lahi taha ko e fefine, ko Sinaitakala ʻi Langileka. Ko e taimi ko ē naʻe tupu hake ai ʻa Sinaitakala ʻi Langileka, fakakaukau leva ʻa ʻUluakimata ʻUluaki ia, ʻi he taimi naʻe fuʻu fefine ai ʻa Sinaitakala ʻi Langileka, ke fokotuʻu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine ia. Sio ki he mālie ko ē ʻa e ngaahi manuva holo mo e ngaahi ʻū fakakaukau foʻou ko eni. Kimuʻa ke u hoko atu ki he ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e fuofua Tuʻi Tonga fefine, ʻoku ou loto ke fakamaʻu atu mo e poini ko eni. Ko e taimi ko ē naʻe fokotuʻu ai ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine, meʻa mahuʻinga ʻe ua ʻoku ou fiemaʻu ke fakapapauʻi heni. Naʻe kei laumālie pē ʻene ʻeiki ʻaʻana ia, ʻa ʻUluakimata ʻUluaki. ʻA ia naʻe pule ʻa ʻUluakimata ʻUluaki ia ko e Tuʻi Tonga hono 29 ia. Kae pule ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine ia ʻi he ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga fefine. Ko e poini leva eni ʻe taha ʻoku ou toe fie fakamaʻu atu mo ia. ʻOsi pē ha ngaahi taʻu siʻi lahi hono fokotuʻu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine, pea fakanofo leva ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo ia, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu. ʻIkai ke na fuʻu vāmamaʻo. Kae kehe, fakanofo ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ia ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine ia. Pea toki pekia ʻa ʻUluakimata ʻUluaki ia, pea toki fakanofo leva ʻa hono foha, ʻa Fatafehi, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Ko e poini ko ē ʻoku ou fie fakamamafaʻi heni, ko e fakakaukau ko ē Tuʻi Tonga fefine, ʻe toki hoko pē ia kapau ko e fuofua tama ʻa e Tuʻi Tonga ko e fefine. Pea fakanofo leva ia ko e Tuʻi Tonga fefine. ʻA ia ko e fakakaukau ia ko ē naʻe maʻu pē ia pē meia ʻUluakimata. Taimi ko ē naʻe fāʻeleʻi hifo ai ʻena fuofua tama ko e fefine, ʻa Sinaitakala ʻi Langileka, pea fokotuʻu leva ai ʻa e fuofua Tuʻi Tonga fefine. Ko e ngaahi ʻū ʻuhinga eni ʻoku ou fie fakamaʻu atu ki heʻetau polokalama. Ko e hā e ʻuhinga naʻe fakakaukau ai ʻa ʻUluakimata ʻUluaki ke fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga fefine, pe ko hono fokotuʻu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine. Ko e konga eni e ngaahi ʻū ʻuhinga. Manatuʻi foki naʻa ku ʻosi tala atu ʻi he konga ʻuluaki e polokalama, ko e taimi ko ē naʻe pule ai ʻa ʻUluakimata ʻUluaki ko e Tuʻi Tonga, naʻe pule ʻa Moʻungātonga ko e Tuʻi Haʻatakalaua ia. Pea naʻe mahino pē naʻe ngaʻunu hake ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua ia ʻo lēvolo tatau pea mo e Tuʻi Tonga, ko e Haʻa Tuʻi Toputapu ʻi he taimi naʻe fakanofo ai ʻa Ngata ko e fuofua Tuʻi Hihifo. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻū ʻuhinga. Neongo naʻe toki fakanofo ʻa Ngata ia kimui kuo ʻosi fokotuʻu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ia ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine, ka ko e taha ia e ngaahi ʻū ʻuhinga naʻe fakakaukau ai ʻa ʻUluakimata ke fokotuʻu ʻa Sinaitakala ʻi Langileka ko e fuofua Tuʻi Tonga fefine, ke tekeʻi honau langilangi mo ʻenau toputapu, pea mo ʻenau mafai ki ha tuʻunga toe māʻolunga. Ko e taha e ngaahi ʻuhinga ia, tokua ke fakalele he fonua, pe ko e fakalele ʻa Tonga ʻe he Tuʻi Tonga Fefine pea mo e Tuʻi Tonga ʻi he taimi tatau pē. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe ia. Ka te u toki ʻoatu ha polokalama makehe ki ai, fakataha pea mo e tukuʻau mai pea mo e hohoko ʻo e Tuʻi Tonga Fefine. Ko e poini ʻoku ou fie pineʻi ki ai ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, ko e Tuʻi Tonga Fefine naʻe ʻi ai ʻene ngaahi mafai ʻoʻona ia. Hangē naʻa ne maʻu ʻe ia e ngaahi mafai fakataulaʻeiki, ko hono curse pe ko hono talatukiʻi ʻa kinautolu ko ē ʻoku nau fai hala. Naʻe ʻi ai ʻene ngaahi mafai ʻaʻana ia ʻoku felāveʻi pea mo e fatongia ko ē ko e mehikitanga. Pea mo e ngaahi mafai kehekehe pē. Ko e fakakaukau ia pea mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai e Tuʻi Tonga Fefine. Ka ʻoku ou fie fakamāʻopoʻopo e polokalama ko eni ʻaki e poini ko eni. Ko Tapuʻosi ʻa e Tuʻi Tonga hono 28, ko ia naʻe toe foki mai ki Tonga ʻi he taʻu 1520 pe ofiofi ki ai, ʻo toe fokotuʻu ʻa e ʻōfisi ʻa e Tuʻi Tonga ʻi Lapaha. Pea ʻosi pē ʻa Tapuʻosi pea hoko atu hono foha ko ʻUluakimata ʻUluaki pea naʻe ʻiloa ko Teleʻa, ko e Tuʻi Tonga hono 29 ia. Ka nofo leva ʻe ʻUluakimata ʻUluaki ʻa Sinaitakala ʻi Langileka, ko e fuofua Tuʻi Tonga Fefine ia. Fakafuofua ki he taʻu 1540 tupu lahi. Pea naʻe toki hoko leva ʻa Fatafehi ia ko e tuongaʻane siʻisiʻi ʻo Sinaitakala ʻi Langileka, ko e Tuʻi Tonga hono 30 ia. Pea toki tukuʻau mai ai ʻa e laine ko ia. ʻOku ou ʻamanaki pē ʻoku mahino e kiʻi polokalama ko eni ki he fuofua Tuʻi Tonga Fefine pea mo e ʻuhinga naʻe fokotuʻu ai. Fakamanatu atu kapau ʻoku ke manako ki heʻetau hisitōlia pea mo e ngaahi talanoa mālie ʻo ʻetau hisitōlia ʻo Tonga, pea ke subscribe mai ki heʻeku channel he hokohoko atu hono ʻoatu e ngaahi kaveinga mālie mo mahuʻinga ki heʻetau hisitōlia. Tau vete ai ki he ʻaho ni, ka mou meʻa ā, ʻofa atu.